Güllü lokum varmış burada. Vallahi sonuncuyu da amca beye verdim. Ama dur. Dibinde birkaç tane kalmıştı. Olsun olsun, fark etmez. Tadımlık. Çok sağ ol, hayırlı işler. Ya sanki ilaç. Ne var, ne oldu? Sabahtan beri bütün İstanbul başıma yığıldı. Güllü lokum var mı? Yok abla, Hayırlı işler. kalmadı. Lokum. Güllü lokum. Allah Allah. Allah Allah. Bebek doğmadan önce yanı başına bir melek gelmiş. Bebek meleğe bakmış, ürkek bir şekilde ben şimdi dünyaya gideceğim. Orada ne yapacağımı bilmiyorum. Melek demiş ki orada seni gerçek bir melek bekliyor. Bebek sevinmiş ama demiş ben onların dilini bilmiyorum. Melek demiş ki ona o sana onların dilini öğretecek. Peki demiş bebek, ben çok zayıfım. Dünyayla nasıl başa çıkarım? Melek demiş ki, o seni canı pahasına olsa koruyacak. Bebek heyecanlanmış. Peki demiş, o meleğin adı ne? Adının önemi yok demiş melek. Ama sen ona anne diyeceksin. Hepiniz bir gün anne olacaksınız. Lakin geçmişle yaşayamazsınız. İstikbalde yetiştireceğiniz, büyüteceğiniz evlatlarınızı düşünün. Ve güçlü olun. Size yakışan budur. Anladın benim hanım? Anladım kafana ustam. Eğ yaz, tamam mı? Tamam ustam, tamam. Eğicene eğ. Ahmet! Tamam mı bana? Kapat kapat. Geldim ustam. Tamam. Adem Usta, Buyur ustam. herkes senin saray usulü kuru fasulyeni özledi. Sağ olun ustam. Ahmet'i de yanına al. Şöyle güzel Tamam bir usta. kuru fasulye yap. Ha, kuru fasulyenin yanına bir tane de pilav uydur. Baş üstüne. Güzel. Az Çok daha güzel. bana, az daha. Tamam ustam. Lakin sizden farklı bir pilav beklerim. Baş üstüne ustam. Hah, geldi senin ustan. Hadi hadi yardım et. Al şunu. Aldım ustam. Yahu Recep kardeşim. He. Güllü lokum çıkarmışsın, haberimiz olmadı. Vallahi ben de anlamadım nasıl oldu. Bir deneyeyim demiştin. Şimdi yine kalmadı. Hay Allah, tuttu desene. O zaman yarın benim hissemi ayırırsın he? Tabii ya. Fakat Ali Ustam size kaç kantar gerekliydi? Aşk olsun. Yahu 2 kere aşk olsun. Yahu bir kuş yemi kadar yeter. Hadi. Buyurun efendim, Hayırlı buyurun. işler. Bulgurunuz var mı? Kerem. Yok kalmadı ondan. Gel bakayım Benim- buraya. Ustam. Yok, sağ olasın. Nasıl işler? Ustam güllü lokum kalmadı. Epey lokum sattık ha. Maşallah. Maşallah sattık öyle ustam. Bir ayda kazanacağımızı 2 günde kazandık. Bereketli olsun ustam. Eyvallah. Ama böyle gitmez artık. Bir şeyler bulmak lazım. Bugün güllü lokum isteyen yarın başka bir şey ister. Başka ne olur ki ustam? Şeker. Bak oğlum. Yıllardır yanımdasın. Sen de usta sayılırsın artık. Senin de bir şeyler bulman gerek. Bir gün yollarımız ayrılırsa kendi kanatlarınla uçmalısın. Ayrılmak mı? Niye ki? Bir tanemiz. Ne oldu sana böyle? Hiç. Hiç mi? O içi bana da söylesen de ikimiz de hiç uğruna ağlasak. Annemin de. Ne güzel işlenmiş. Ondan bana kalan birkaç şey işte. Nasıldı annen? Güzel miydi? İnanamazsın. Gözleri, Masmaviydi. elleri,
yumuşacıktı. Bembeyazdı. Saçlarımı okşarken sanki bütün kalbi avucunun içinde atardı. Beraber uyur muydunuz? Her zaman. Her zaman. Bir gün bana dediler ki annen hasta. Çok hasta. Sen hiç olmazsa anneni hatırlıyorsun. Benim annem hiç olmadı. Yaşlı bir kadını hatırlıyorum. O ölünce çok ağlamıştım. Dediler ki niye ağlıyorsun? Dedim ki o benim annem. Dediler o senin annen değil. Senin annen seni doğururken öldü. Bu defa daha çok ağladım. Artık anneme dair her şey silinmişti. Biliyor musun? Ben adımı çok seviyorum. Çünkü adım her çağrıldığında annemi hatırlıyorum. Annemin benim için canını feda edişini. Allah senin anneni de benim annemi de cennetine kabul etmiştir inşallah. Şimdi ne mutlu bize ki burada sahip çıkanımız var. Evet. Keşke hekim kadın beni de yanına alsaydı. Hayır, o sadece benim annem. Vermem onu. Versen ne olur sanki? Ne olur? Hayır. Kızlar, ne oluyor burada? Anneciğim. Ne oluyor? Ne düşündün Ahmet? Safranlı bademli pilav ustam. Safran mı? Evet, safran. Ustam bu safran güzel ve narin bir çiçektir. Bunun soğanı kışın soğuğuna, yazın kuraklığına dayanır. Ama çiçeği hafif bir rüzgar esse kırılıp gider. Bu yüzden safran çiçeği tepelerin rüzgar almayan yerlerinde yetişir. İşte on binlerce çiçekten çıkarılan sadece bu kadar. Zahmetli işte desene. Zahmetli ama değer. Vücuda dinçlik verir. İnsanı rahatlatır. Hekim kadın ateşli ve sancılı hastaları için alırdı. Neyse. Bademleri de atalım. Kuş üzümü. Badem ve kuş üzümü. Ayrı iki tat. Her kaşıkta biri olursa her defasında yeni bir yemek gibi olur. Bismillah. Tamam. Tamam. Eyvallah. Alayım ustam. Şimdi ustam, sıra geldi safrana. Başka baharat koymadın? Safrana saygı ustam. Hadi şimdi fasulyeye başlayalım. Eyvallah. Buyur ustam. Sırnaşma. Canım annem benim. İlaçlık bir şey kalmamış neredeyse. Hatmi çiçeğiyle payavşanı kalmamış. Birilerini gönderelim de alsınlar. Dilerseniz bu sefer ben gideyim. Hemen alır gelirim. Dünyada olmaz. Hı? Sen çocuk değilsin artık. Anneciğim, ne çıkar ki bundan?
Olmaz dedim. Yollarız birini, o getirir. Canım annem, biricik annem. Benim dünyalar güzeli annem. Dur bakalım. Ne bu istek bu işte? Yok anneciğim, niye olsun ki? Ne olur sanki ben gitsem. Ne olur, ne olur. Annem. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çiğ! Evladım, ağzını kapa, ağzını. Ben ustam. İhsan amca. Ustam gül lokum icat etti ya. Kesin ya senden duydu ya Ahmet'ten. Hani bana da bir işaret buyursan. Ustam der ki böyle giderse yolları ayırırız. Sen de yeni bir lokum yapacaksın, öyle mi? Yolları ayırmamak için. Gel bakalım, gel şöyle biraz otur. Bütün şekerleri yapmayı öğrendin değil mi? Alimallah ustam sayesinde. Maşallah, maşallah. Bak evladım, kainatta her şey birbirine yakışarak durur. Hiç düşündün mü şekere ne yakışır? Tuz şekere yakışmaz. Şeker de tuza yakışmaz. Ama ikisi de yemeğe yakışır. Doğru. Bak, burası baharat dolu. Hadi şimdi bul bakalım. Lokuma ne yakışır? Ha? Hadi. Görelim bakalım saray usulü kuru fasulyeyi. Aşçıbaşı Emin Usta. Kim bilir kaç yıldır saray mutfağında. Besbelli. Ömrü burada geçmiş. Daha yemeğin yanından geçerken anlıyor yiyip pişip pişmediğini. Eksiği olup olmadığını. Çorbasına hangi baharatları koyuyor acaba? Aferin. Safranlı pilavı iyi düşünmüşsün. Pilava en çok yakışanı bulmuşsun. Peki diğer baharatlardan niye koymadın? Ustam. Diğerleri pilava çok yakışırdı. Ama safrana yakışmazdı. Aferin. Sözünü bükmedin. Ben de senden bunu beklerdim. Burada işin bittiyse şimdi çık. İhsan Usta'ya selam söyle. Mutfakta baharatlar bitmiş. Eyvallah ustam. Hadi bakalım. Sağ ol. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ustam yok mu? Öğleden gittilerdi bizim Recep Usta'yla. 3 dükkanda bana kaldı. Nereye? Vallahi söylemediler. Yine bir iş çeviriyorlar Allah bilir. Hayrola? Keyifsizsin. Boş ver. Balam ne eliyorsan uşağın pilavına? Koklanıyorum da. Sen aşbezbaşısan. Neyim? Aşbezbaşısan.
değilim, olmam mı lazım? Pes, aşbezbaşı değilsen ne ilirsen öyle? Ula koklanıyorum hani, yasak mı var? Uşağına şuna değme. Bakmayayım. Ula yedik mi? Balam sen oruç değilsen. Uşağım sen Şeyhül İslam mısın? Allah Allah be! Kim bu kim? Hani var ya canım hekim kadın kızı. Hekim kadının kızı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hekim annem burada yazılanları hazırlamanızı istedi. Her şey çocukluğumdaki gibi. Sanki hiçbir şey değişmemiş. Çok şey değişmedi buralarda. Her şeyi hatırlıyorum. Bu koku. Bu tezgah bile yerinde. Hepsi aynı kaldı. Küçük bir kız vardı. Bir de küçük oğlan. Onlar biraz büyüdüler. Çok iz kaldı burada. O küçük kızdan. Silinmedi mi hiçbir şey? Silinmedi. Peki o küçük oğlandan ne kaldı? Silindi mi her şey? Selamun aleyküm. Al oğlum şu patlıcanları. Heh. Hoş geldiniz kızım. Hoş bulduk efendim. Hekim annemin selamı var size. Aleykümselam, aleykümselam. Dur bakayım. Sen o küçük kız değil misin? Neydi adın? Dilruba efendim. Hı. Maşallah, maşallah. Hayırlı günler.
Keşke söyleyebilseydim. Keşke. Keşke sorsaydı. Keşke söyleseydim. Keşke. Ya meddah yok mu yine? Orta oyunu da iş görürdü. Hala uğraşıyor ya. Benzin sararmış. Hasta mısın? Yok, yok bir şey. Sen nasılsın? Beni hiç sorma. Başım büyük dertte. Hayırdır? Vallahi kardeşim. Biri bizim Recep Usta'ya güllü lokum fısıldamış. Allah Allah. Şanlı yürüdü. Kapış kapış gidiyor. Ne var bunda? Ne var olur mu? Şimdi bana diyor sen de bir şey bul. Gittim İhsan amcaya akıl versin diye. Güzel. Ne dedi? Vallahi bir sürü şey anlattı. Yok yakışanı var, yakışmayanı var. Tuzdur, şekerdir. Lokuma şunu kat dışında her şey. Gül sen gül. Ben yanayım sen gül. Versin Allah sesimize kolumuza kuvvet. Ya Allah diyelim başlayalım bismillah. Hay hak. Yar bana bir eğlence. Aman aman yar bana bir eğlence. Bana bak kafana geliyor koca bir tencere. Yar bana bir eğlence aman aman. Bak yeter artık şişti kafam. Kara kaşlım, inci dişlim. Hoş geldin kara gözüm. Bay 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 bay. Karda kışta kazma dişlim boş geldin. Geçen gün Nazile hoş geldin. 2 ördek bir kazla boş geldin. Bak şimdi kara gözüm, sana mühim bir şey söyleyeceğim. Nedir söyle bakalım. Yar cevri aşığı her dem usandıra. Çingene oyununda ne arar? Musandıra. Bende 2 çifte bir kayık var. 2 çifte kavuk nedir? Yahu kara gözüm kavuk değil kayık kayık. Bir kere de oraya mı geldin? Hadi bakalım. Hadi anlat. Ne o? Küstün mü? Haşa ustam. Kırıldın mı? Haşa. Gönül koydum. Bak oğlum, yanıma geldiğinde şu kadarcıktın. Seni evladım saydım. Bu kadar zaman oldu. Kulağını çektim. Ensene tokat vurdum. Süpürge sopasıyla bile kovaladım seni. Ama biliyorsun, eskiler ne demişler? Anaç tavuğun bastığı küçük ölmezmiş. Biz ustayız. Kızdık mı gönül koymayacaksın. Biz söyledik mi gücenmeyeceksin. Bizim bütün derdimiz işinizi güzel öğrenmeniz. Siz işinizi iyi yapıp dua alırsanız biz de almış oluruz. Bak benim yaşım ilerledi. Bu mesleği sen sürdüreceksin. Oradaki dükkan senin. Ustam. Köfte hor seni, köfte hor. Hadi hadi. Adı Ahmet miydi? Peki onu da gördün mü? O halde neden üzgünsün? Bilmiyorum. İçimde depremler oluyor sanki. Yüreğim sızlıyor. Hep böyle mi olur anne? Hep böyle olur. Buna ilaç var mı? Geçer. Geçer. Bir gün gelir, geçer gider. Geçer mi?
Güzel kızım. Kalbini değil, aklını dinlemelisin. Ramazan ayının en güzel yanlarından biri de evlerde, kahvehanelerde oynanan oyunlardı. Evlerde hane halkı ve misafirler, kahvehanelerde mahalle sakinleri yarı şaka yarı ciddi ama her zaman iddialı yarışırlardı. Satrancı urefa, Ariflerin satrancı da bu oyunlardan biriydi. 101 tane kare içine yazılmış kelimelerden oluşurdu. Oyunun amacı dini bilgileri hem öğretmek hem de sınamaktı. Oyuna başlamak için 6 atmak gerekirdi. Çünkü 6. basamak bütün kötü huyların terk edildiği yer sayılırdı. Bundan sonra her oyuncu attığı sayı kadar basamaklarda ilerlerdi. Bazen ödüllü basamaklardan birkaç sayı ileri atlar, bazen de üzerinde yılan resimleri olan cezalı basamaklara gelir, geri dönmek zorunda kalırdı. Bu yüzden halk dilinde buna yılanlı dama da denirdi. Aşk. Mecazi aşk fanilere gönül bağlamaktır. Hakiki aşk ise Allah'a bağlanmaktır. Alayım muhterem, alayım. Heh. Vallahi ağlar, ben beklemekteyim. Herkes üstüne geldiği kelimenin anlamını açıklamak zorundaydı. Kelimeyi yorumlayamayanlar ilerleyemezdi. Ama nihayet bir kişi son kareye gelirdi. Buna visale ulaşmak, yani kavuşmak denirdi. Böylece oyun biterdi. 1, 2. Muhabbet. Muhabbet, her şeyi sevdiğine bağışlamak. Özünde, sende olan hiçbir şeyi bırakmamak. Kendini değil, onu sevmek. Çünkü bizdekiler, bizim sevdiklerimize vermemiz için gönderilmiş emanetlerdir. O zaman size visal yaraşır efendim. Buyurun visal. Ağalar, Hüsmen Ağa ile İhsan Efendi olduğu sürece bu gece kazanmamız mümkün değil. Şeker ufalayacağına biraz oku kardeşim. Ya o ağalar, sizde de öyle mi? Ben okumaya başlıyorum, hemen uykum geliyor. Hadi, hayırlı geceler. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Ustam, Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Hadi kal bakalım. İyi geceler olsun. Kerem. Burada yok Halil. Gel. Var da ha İhsan. Safran. Aralım bu akşam. Safranı dene. Safran mı? Lokumda mı? Acı değil mi o? Ölçüsünce kullan. Ölçüsünce. Hadi. Ölç. Bende olan ne var ki sevdiğime bağışlayayım. Evlat, sende olan bizde kalmadı. Bizde olanıysa yel aldı gitti. Varsa gönlünde bir şey, ne ele ver, ne de yele. Hadi.
hayırlı geceler.